الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Риядус-Салихьин аьлла жайна доьшуш дара вай. Вай кхечира Бабу такъва, Делах кхерар, АллахӀах кхерар дуьйцуш долчу дакъан тӀе. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته». Ай, ийман диллина болу нах, кхера АллахӀах, хьакъ ма-дду кхера. وقال تعالى, иштта АллахӀ Дала боху: «فاتقوا الله ما استطعتم». Кхера АллахӀах шайн ницкъ ма-кхоччура. وهذه الآية مبينة للمراد من الأولى. ХӀара аят дуьххьара вай дешна дерг, цунах лууш дерг билгалдаккхар ду хӀокху аятехь. Дала элира вайга: «Кхера АллахӀах хьакъ ма-дду». ХӀинца и хьакъ мел ду бохург хӀун ду? Оцу ницкъ ма-кхоччура кхера бохург ду-кх, хӀокху шолгӀа аято билгал ма-даккхара. وقال الله تعالى, иштта Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا». ХӀай, ийман диллина болу нах, кхера АллахӀах, ала нийса дика дош. والآيات في الأمر بالتقوى كثيرة معلومة. Аяташ Дала омар деш вайга дахкийтина долу, дисийна долу, Шех кхерарца уьш дукха ду, хууш ду уьш вайна. وقال تعالى, иштта АллахӀ Дала боху: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Милла валахь а, ша АллахӀах кхийринарг, цунна Дала массо а халонех, массо а гаттонах аравала паргӀато йийр ю. «ويرزقه من حيث لا يحتسب». Цунна дагахь доцучу агӀор Дала цунна ризкъ лур ду, цунна ца моьттучера Дала цунна ризкъ хуьлуьйтур ду. وقال تعالى, иштта Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم». Ай, ийман диллина болу нах, шу АллахӀах кхерахь, Дала шуна къастам лур бу. Дала шуна лур ду нур. Эс нуьраца, эс къастамца шуьга къастам балур болуш харцонна а, бакъонна а юкъахь. «ويكفر عنكم سيئاتكم». Шу къиношна Дала гечдийр ду. «ويغفر لكم». Шу къиношна Дала гечдийр ду, хьулдийр ду. «والله ذو الفضل العظيم». АллахӀ субхьанаху ва таӀала доккхачу дикан да ву-кх иза. «والآيات في الباب كثيرة معلومة». Аяташ хӀокху декъехь дуккха а ду уьш, хууш девзаш ду уьш. АллахӀ субхьанаху ва таӀала омар до вайга Шех кхерарца. Ткъа Делах кхерар бохуш дерг хӀун ду иза? امتثال أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه حسب الطاقة. Иза Дала де бохург ахь дар, Цо ма де аьлларг ахь Ӏаддитар, хьайн ницкъ ма-кхоччура. И ду-кх Делах кхерар. АллахӀа билгалдаьккхина вайга, омар дина вайга кхера аьлла. И кхерар муха хила дезаш ду вай, вай ницкъ ма-кхоччура? Вай ницкъ ма-кхоччура. ХӀинца ницкъ кхачарх ду-кх, масалан, дӀа а хӀоьттина ахь ламаз дар. Ну, дӀа а хӀоьттина далуш дац-кх хьоьга и ламаз. ТӀаккха вахьа до-кх ахь. Хьайн ницкъ кхоччург дина-кх ахь. Хьайн ницкъ кхоччу кепара кхийрина-кх хьо АллахӀах. Пайхамара ма-аллара Ӏимран бин Хьусайне: «صل قائما فإن لم تستطع فقاعدا». ДӀа а хӀоьттина ламаз де, дӀа а хӀоьттина далуш дацахь, вахьа хаий де, вахьа хаийна далуш дацахь, агӀонга тевжина де. Хьайн ницкъ кхоччург дина-кх ахь цигахь. И ду-кх и АллахӀах кхерар хьайн ницкъ ма-кхоччура. Марха, масалан, кхабалуш вац хьо. Лазар ду хьоьгахь, цамгар ду хьоьгахь, мархи баттахь и де ца кхабало-кх хьоьга. Эцу дийнан бехказло елла хьуна Дала, хьайн кхера, ницкъ кхоччу кхерина хьо Делах. И кхаба ца делчи, юкъахь дуьсу ахь, юкъахь дуьту ахь и. Хьо тавеллачул тӀаьхьа юха меттахӀотто ахь доькъуш. АллахӀах кхерина хьо кхузахь хьайн ницкъ ма-кхоччура. Иштта элира Дала аятехьа: «ХӀай ийман диллина болу нах, кхера АллахӀах», ала нийса дош. Аша нийса дош аьлча вайн Дала хӀун дийр ду? «يصلح لكم أعمالكم», шун Ӏамалш Дала тайийр ю шун, дика хуьлуьйтур ю шун Ӏамалш. «ويغفر لكم ذنوبكم», шун къиношна Дала гечдийр ду. АллахӀах шех кхера боху, цунна тӀаьхьа нийса дош ала боху. Нийса дош ала боху. Нийса дош и муьлха ду? Иза дика шегахь чулоцуш дерг ду-кх иза. Дела хьахор хуьлийла иза. Ӏилма даржадар хуьлийла иза. Ӏилма Ӏамадар хуьлийла иза. Диканиг де алар, вониг ма де алар. Хаза къамел. Адаман паргӀато тӀеяхьаш долу. Ша дерриг цу юкъа догӀу, нийса дош бохуш долчу юкъа догӀу иза. И дош ала деза-кх. И дош бохург ду, цхьа дош дац иза, къамел ду иза. И ша олуш долу меттиг ларъян еза и дош. Цхьацца хенахь хьан дош нийса хила йиш ю, ахьа олуш долу. Амма шен меттехь олуш дац ахьа иза. Ца йогӀучу меттехь элехь ахьа и дош, ца догӀучу меттехь элехь ахьа иза. Ша и дош, ша и къамел хаза далахь а. Кхузахь «قولا سديدا» хир дац иза, нийса дош хир дац иза. Шен меттиг, шен маьӀна цхьаьна догӀуш хила дезаш ду иза. Вай и нийса дош олуш, нийсаниг дуьйцуш вай хилахь, Дала вай Ӏамалш тайийр ю. Дала дика Ӏамал ян вайна тавфикъ лур ду. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا», боху Дала иштта. АллахӀах кхернарг, цунна Дала муьлхха гаттонах паргӀато йийр ю. Ризкъ лур ду цунна, цунна ца моьттучу кепара. Цунна дагахь доцучу ризкъ лур ду Дала цунна. Мел хало хьоьгахь хилахь, мел гаттоне хьо товжахь, мел баланаш хьуна тӀебарах, хьуна паргӀато лур верг АллахӀ ву. Хьо цунах кхерчахьана, цо бохург ахь дичахьана, Дала паргӀато лур ю хьуна. Амма цо бохург ца деш, цунах кхерар доцуш, кхечанхьа хьо, хьайн цхьа агӀо, аравала некъ леха хьо волалахь, цунах гӀуллакх хир дац. Цхьаволу стаг муха хуьлу? Баланаш тӀебиъча, хало тӀейиъча, воьду къаркъа мала воьду иза, я наркотик лело цо, я сигар кхоза воьду иза. Цуьнца шена тӀе паргӀато йогӀур ю моьтту цунна. ХӀайхӀат, гена ду иза. ПаргӀато Дала хьуна елчий бен хуьлуш яц. Гаттонах аравалар Дала делчий бен хуьлуш дац. Ткъа иза Дала хьуна лур ду хьо шех кхеричхьана. Хьуна ца моьттучу кепара Дала хьуна ризкъ лур ду. Хьуна дагахь доцучу кепара. Вай, масалан, цхьа стаг, масал далийта, цхьа стаг ву риба лелош. Цуьнга хьехар дина-кх, Ӏаддита и риба, мегаш яц и лело. Дала хьуна дика чӀагӀо ризкъ лур ду хьуна. И ахь ца лелаярх, ризкъ доцуш вуьсур вац хьуна. Дала цхьа паргӀато хьуна лур ю хьуна аьлла. Цо Ӏадда а дити иза, риба Ӏадда а йити цо. Амма и ризкъ эццохь тӀедогӀур ду бохург дац иза. И ризкъ тӀедогӀур ду иза Делах тешаш, и мел ву. Дала цунна дагахь доцучу кепара лур ду и ризкъ. И ризкъ Дала шена делла долчу ризкъах цунна беркат дийр ду Дала. Амма хьо ма хуьлийла, аса дита ма дити, Суна хӀинца тӀе хӀунда ца догӀу ризкъ бохуш. Иштта догӀуш дац иза. Хьуна дагахь доцучу хенахь, хьуна дицделлачу хенахь да мега иза. Масийтта шо даьлча да мега иза. Хьадисехь аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шуна доӀа дича Дала жоп ло, аша шу сихо еш мел доцу». Сихо яр хӀун ду? Ас доӀа дам дира, юха а дира, юха а дира, суна жоп ца хили боху. Иза ду сихо яр. Цундела хеза-кх вайна хийла адам. ХӀокху адамаш хийла тӀеӀиттало, цхьацца цамгарш лаьцна долу, цхьацца жинаш хьийзош, сихьр долуш, масалан. Ахь аьлча цаьрга, дукха хеза суна хӀара къамел. Иштта доӀа де, аса ламаз деш, тахӀажжудехь доӀанаш даьлча, Дела, ас дам дина, хуьлий цхьа, ас дам дина, суна жоп-м ца хилла, бохуш, иштта хуьлу цхьаболу нах. Дукхахберш ала йиш йолуш. Хьо сихалуш ву, иштта дича Дала ца ло иштта. Ахь доӀа дичхьана, Деле дехчхьана ваьлла хьо. Жоп хьуна цо лур ду. Иштта АллахӀа элира аятехь: «ХӀай ийман диллина болу нах, шу АллахӀах кхерахь, Дала шуна фуркъан лур ю». Фуркъан бохург хӀун ду? Ай, Дала шуна нур, ийман, кхетам а лур бу, бакъонна а, харцонна а юккъахь къастам шуьга балур болуш. Зенна а, пайденна юккъахь шуьга къастам балур болуш. Кху юкъа догӀу боху Ибн Ӏусайминс: Дала стагана луш долу Ӏилма а. Баккъала хьан Делах кхераре хьаьжна, хир ду хьуна хьо нийсонна тӀехь соввалар а, Ӏилмангахь соввалар а, Ӏамош долу хӀума дика дагахь латтар, изехь соввалар а. ШафиӀис ма-аллара: «شكوت إلى وكيع سوء حفظي، فأرشدني إلى ترك المعاصي، وقال: اعلم بأن العلم نور، ونور الله لا يؤتاه عاصي». Ас арз дира ВакиӀе: хӀума дагахь латтар гӀийла ду сан. Цо суна хьехар дира, Ӏеса хӀуманаш дита аьлла. Элира цо: хаалахь, Ӏилма и нур ду хьуна. АллахӀ Делан нур Ӏеса хуьлучу стагана луш дац хьуна. Шеко яц. Адам Ӏилмангахь сов мел долу, иза бакъо-харцо къастонна тӀехь сов волу иза кхин а алсам. Зе-пайдана юкъахь къастам бан сов волу иза кхин а алсам. Хьан Делах кхераре хьаьжна, Дала хьуна кхетам ло. Хьан цунах кхерар чӀогӀа хиларе хьаьжна, Дала хьуна харцонна а, нийсонна а юкъахь хьан къастам бар ло. И цхьа дика ду, хӀокху аятехь хьахийнарг. Хьо АллахӀах кхерар, Дала хьуна и къастам бар далар. ШолгӀаниг: «ويكفر عنكم سيئاتكم». Дала вай дина долу вон хӀуманаш дӀадоху. «ويغفر لكم». Къиношна Дала гечдо, кхоалгӀа пайда иза бу. АллахӀ Дела доккха дикан да ву-кх иза. Ткъа цу тӀехь, иншааллахӀ, кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.